Hey, ¿qué rollo? Yo soy NotByMe, bienvenido otra vez a este canal. Hoy toca hacer un reto que quiero hacer una canción en 15 minutos. Ya tengo un video haciendo una canción en 24 horas que la verdad no me gustó. Y es un poco para que veas mi workflow como en modo turbo, sin pensar mucho, sin sobrepensar las cosas. Y espero que puedas aprender un poquito de esto. Alguna técnica, algún efecto que veas por ahí, le pones pausa, te roba los parámetros, no pasa nada. Y vamos a ello. Unos momentos después. Secuenciador. No mames. ¿Qué pasó? Hubo un accidente con mi computadora, crasheó. Nada, pues ya iba empezado. Pues estas cosas pasan. Pero nada, vamos a hacer como que no pasó nada. Aquí tengo el timer de 15 minutos. Voy a abrir Ableton. Tengo un template ya preestablecido que tiene ahí como un kick y un sidechain. Y listo, ya estamos listos. Ahora sí, vamos a empezar en 3, en 2, en 1 y empieza. Bueno, tenemos 15 minutos para hacer esto, creo que podemos lograrlo, no creo que sea tanto. Aquí tengo un kick que es un 909 que es como el que siempre uso. Aquí ya tengo preestablecido un rack para mi rumble, el rumble de mi kick, que le voy a poner que entre el audio del kick. Lo voy a grabar. Podría hacerlo con un canal de retorno, pero pues no me gusta tanto. Aquí vamos a congelar esto. Y ahora vamos a pasarlo a audio. Y este loop que ya tengo aquí es el que voy a usar. Pero aquí lo que voy a hacer es mover el pitch o el tono de mi bajo para pues darle movimiento. Esto lo aprendí en una masterclass. Y nada, pues sonaba interesante. Hay varias formas de hacer los rumbles. Esta es la que a mí me acabo de ver y es como que la que estaba practicando. A esto le voy a poner también un compresor para el sidechain. Creo que ya tenía en el rack, pero le vamos a volver a poner en modo peak. Vamos a usar un secuenciador para empezar con el synth. Perdóname si te he destruido los oídos. No tengo como... A ver, ahí está. Vamos a copiar este compresor del sidechain para esto. Eso más o menos me gusta. Lo que voy a hacer es pasar esto a MIDI. Porque luego cuando... No sé por qué este secuenciador cuando... No sé por qué este secuenciador cuando, por ejemplo, cierras el proyecto y lo vuelves a abrir, como que no saca el sonido que está puesto en el preset del secuenciador. Y luego pues se pierde y así, pues... O lo tienes que volver a hacer.
Y bueno, con esto puedo quitar y mover notas que quiera. Creo que estas de hasta abajo no me gustan tanto. Vamos a jugar con... ¿Cuánto va? Dan 5 minutos. Con unos filtros que tengo aquí. Que vamos a mapear. Aquí al envelope. Eso me gusta. Tiene... Lo que no le puse fue swing. Así que lo que voy a hacer es volver a prender esto. Voy a borrar esto y lo voy a poner como 26% de swing. Lo voy a volver a poner en MIDI. Y este lo voy a dejar en este vacío. Quiero pues un tom para darle como un poco más de groove. Queda la mitad. Vamos a ver qué tengo aquí en drums. Vamos a poner un offbeat. Vamos a mover un poquitito del grid, como los hats. Para que tengan un poquito de... Este está muy fuera como de grid. Que tengan un poquito más de groove también, que no sea tan predecible. Vamos a ponerle un poquito de delay.
10 minutos llevo. Pero siento que es muy poco tiempo para hacer algo. O sea, ya hay algo, pero... Vamos a poner unos rides, que son los que siempre uso porque pues esto no tiene tanta ciencia. Esos me gustan. Y vamos a poner un reverb a esto. Nada más para darle como pues un poquito de... Pues como de que es una canción, ¿no? Ok, aquí... ¿Cuánto va? Quedan 4 minutos. Este hat no va a ir siempre. A meter unos claps. Vamos a ver si encuentro un sample de voz rápido. Tengo 3,12. A ver, vamos a ver. A ver, que este es un video. Uy. Un minuto. Bueno, 2, 1 y 30. Mira, sí es muy poco tiempo para hacer algo. Este sonido no me convence, pero... Ahora sí, un minuto.
28 segundos se quedan. Ya no puedo hacer gran cosa, pero pues nada, creo que ha quedado bien. Y espero que hayas visto un poco de mi workflow, cómo es. Pues el techno tiene mucha variación, son muchos detalles, por eso pues en 15 minutos está pues listo. Está muy cabrón pues hacer algo en 15 minutos. Pues nada, vamos a escuchar la canción y gracias por ver. Eso fue todo. Muchas gracias por ver. Te dejo aquí abajo todos los links a mi música por si quieres oír pues algo parecido a esto con más calidad. Lo puedes comprar en Bandcamp, Spotify, YouTube. Está en todos lados. También te dejo mi Instagram, todo, redes sociales. Se agradecen los likes. Y nos vemos en unos días. Y gracias por ver. Te quiero. Y adiós.